Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi 19 Mars, bonn apremidi. Dan bilten ozordi, Sesel i mentenir son grad BB minus lo Fitch Rating ki'n sorti pli boner sa mwan. Departman Tourizm i lans dezyenm edisyon konpetisyon Nature Trail Challenge. Sesel pou aprezan kapab ofer vwayaz deluxe lo marse Sinwa atraver bann lazans vwayaz Lasin. Bann detay sa bilten, Sesel i reste stab lo grad BB minus lo Fitch Rating. Dernyen klasman in sorti pli boner Mars e i demontre ki Sesel i reste lo sa grad pour plis ki en an. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Patrick Payet, i dir ki sa i demontre stabilite e bon performans lekonomi pei. Menm si letan i pe konpar, par egzanp, sekter tourizm relativman avek 2024 ek 2023, in vwar ki larive touris in ogmante par zis 0.5%. Me in osi vwar ki letan in konpar sa avek nivo an 2019, ki arrival ti apepre 8.2% pli ba letan in konpar li avek 2019. Me sepandan, i ti reveni, bann depans ki touris i depanse, i ti vwar ki 2024 i apepre 15% par lao 2019. In osi vwar bann lezot sekter, par egzanp, sekter konstriksyon, ki'n vwar i annan krwasans, e osi sekter telekominikasyon e kominikasyon. Me osi in vwar lo kote bidze gouvernman. Premyerman, in vwar ki balans primer, letan nou ti pe fer forecast bidze pour nou fini lannen avek en balans primer 1.1% krwasans ekonomi. Me sepandan, nou'n achieve apepre 3.4% pour sa peryod 2024. In osi vwar det pei, ki mannyer det pei pe performe, sirtou sekter piblik. Letan in vwar forecast ki nou'n fini lannen avek, i apepre 60.8% GDP. Konpare avek kote nou ti ete an 2020, ki ti apepre 80.4% GDP. So, tousala letan in vwar, e menm letan in regard li an medium term, in vwar ki menm avek bokou bann, kekfwa, potansyel risk ki kapab still egziste akoz kekfwa eksteryer, in vwar ki Sesel son lekonomi pe fer byen. E li letan in vwar son prozeksyon pour bann 2025 e osi mwayen term, in vwar ki relativman pou annan krwasans dan lekonomi. Departman Tourizm in ofisyelman lans dezyenm edisyon konpetisyon Nature Trail Challenge ki pou fer le 23 Out. I pou en konpetisyon ki pou kouver en distans 22 kilomet ki pou fer dan Was Mahé. Sa i en levennman ki pe ganny fer pour promouvwar tourizm sportif e son bi se pour atir bann dimoun aletranze ki enterese dan sa kalite aktivite. Sherine Francis i sekreter prensipal pour tourizm. Pour Nature Trail Challenge, i en lot nou bann atou ki nou pe met devan. Nou konnen pour dir enn bann rezon ki en kantite viziter i vin Sesel, i akoz nou lanatir. Anfet, nou lendistri tourizm an antye i ganny build lo lanatir e enn bann aktivite prensipal ki bokou touris i angaz ladan ler i vin Sesel, i pour zot al lo nou bann diferan trail across Mahé, Praslin, La Digue. So sa levennman i tonm byen dan sa loptik kot i donn nou en sans pour koz plis lo nou lanatir, koz plis lo nou bann valer, par egzanp, kot sustainability, environmental conservation i enn nou bann valer, e pour koz plis lo en aktivite ki ou kapab fer Sesel. E pour sa rezon ki toultan nou fer sir i annan bon press coverage osi tou. Ler nou fer sa bann levennman, nou servi sa bann levennman bokou pour nou promouvwar destinasyon, pour fer konnen, i donn nou en rezon pour al dan medya. Pour premye fwa, Sesel i akeyir Connect China 2025 Island, en platform eksklizif ki konekte bann fourniser vwayaz deluxe dan rezyon MENA Lasin, ki annan bann kliyan haut de gamme. An tou, in annan 35 lazans deluxe e 20 fourniser ki'n vini pour partisip dan sa levennman, kot pli tar zot pou ganny sans eksplor lezot zil. Sekreter prensipal pour tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa marse deluxe Lasin pou anmenn en gran benefis pour pei. eConnect China i en levennman enternasyonal, it's an international trade workshop ki pour premye fwa ki zot pe fer li outside the Middle East and North Africa region, e premye fwa ki zot actually pe fer li lo en zil, Sesel. E nou, nou kontan sa lannen ki nou'n kapab fer sa kolaborasyon ek zot pour nou kapab anmenn sa 30 lazans isi ki demen avek apredemen zot pe fer bann business to business meeting avek nou bann diferan lotel isi, me i annan osi lotel ki pe partisipe from Kenya and Tanzania. Osi tou, nou pou profite ler zot la osi tou pour fer zot dekouver en pti pe destinasyon ki ler zot retournen, zot pa'n zis fer en workshop isi, me zot in osi kapab byen ekipe pour al vann Sesel. Minis pour Lasante Peggy Vidot in dir ki minister pe revwar son progranm spesyalis lo Praslin osi byen ki La Digue. An se moman, i annan dan 16 diferan domenn ki al Praslin. Me minis i rekonnet ki i annan touzour plas pour fer ankor pli byen. Nou annan de spesyalis ki an permanans lo Praslin. Sa se en physician ki osi en nefrolog, e nou osi nou annan en pedyat. Zot, zot ofer servis spesyalize Praslin toulezour. Nou osi annan 12 lezot spesyalis ki al Praslin par mwan. Ladan i annan nef spesyalis, zot, zot al de fwa par mwan, e lezot trwa zot al enn fwa par mwan. Sa i en gran amelyorasyon lo sa ki nou ti annan oparavan. Sa progranm i pe ede pour nou fer sir ki nou fer desann sa lalis ki nou annan kan dimoun pe espere pour vwar spesyalis. Nou'n deza konmans travay pour met an plas mezir ki pou asire ki tou pasyan ki bezwen vwar en spesyalis i kapab ganny en randevou dan en fason pli efikas. E sa, nou'n vwar par nou'n prolonz letan ki nou annan klinik spesyalis Praslin. Nou konmans pli boner e nou fini, nou ale ziska 4 er, akoz bann spesyalis, lamazorite i sorti Mahé e zot bezwen retournen, akoz bann zot i on call aswar. E dan basketball, i annan lekip Beau Vallon Heat ki kontinyen avek son parkour san okenn defet dan Lig Premye Divizyon. Sa yer, zot ti fer gro viktwar lo skor 126-28 kont zenn lekip Anse Etoile Stars. Dan sa match, lekip Beau Vallon Heat ki ti favori lo papye pour ranport sa match kont Anse Etoile Stars, ti domin sa premye kar, kot la apiye par zot zwer Timmy Adam, zot ti fini sa kar devan lo skor 30 lo 3. Dezyenm kar, Beau Vallon Heat ti kontinyen lo menm lelan, kot la zot ti kontinyen ouver lekar pwen lo sa lekip Anse Etoile Stars ki ti napa larepons pour sa lekip Heat. La Heat i skor ankor 30 pwen e li Anse Etoile i met 11 pwen, ki fer sa premye 20 minit zwe, Beau Vallon ti devan par en lekar 46 pwen, lo skor 60 lo 14. Dan sa trwazyenm kar, Heat ti kontinyen domin sa lekip Anse Etoile Stars, kot la James ti kontinyen fer konte pour ed Heat skor 23 pwen, li Anse Etoile Stars ti'n skor selman 5 pwen, la sa kar ti fini 83 lo 19 dan faver Beau Vallon Heat. Dan dernyen kar, la ti en zafer kantite Beau Vallon Heat i kapab mete kont sa lot lekip sorti Nor Mahé. La zot pa ti vir deryer, zot skor 43 pwen, Anse Etoile ti skor 9 pwen, ki fer sa rankont ti termin dan faver Beau Vallon Heat, lo skor 126 lo 28, pour Beau Vallon kontinyen zot parkour 100% viktwar dan lig. Nou ekout reaksyon Grégoire Scholastique, ki asistan lantrener Beau Vallon Heat. Pou ale en pe leze leze, ou konnen, akoz nou fek sorti dan en tough game weekend. E sa nou konnen ki se pour nou rekiper en pe nou bann zwer ki'n zwe bokou Sanmdi. Sa se normal, pour felisit Anse Etoile, annan sa kouraz pour li vin zwe. E se la ki nou termin bilten midi lazournen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Kontinyen pas en bon lafen lazournen.